Nsogbu ga-adịrị onye na Hey, my people, this matter don dey long for ground o. As day dey break, you go think say the matter don finish. Na there you go see the shocking secret wey be say e go fall outside. Rita Edochie don finally come outside to come expose Yul Edochie and Judith Austin. My people, matter don break table leg o. Table leg wey all of us be feke dey manage on social media. Rita Edochie don finally come outside. If una go recall, when Rita Edochie first come out that time to chook mouth put for inside wetin dey happen for Edochie's family, na when Kambele Chukwu come kpai, na she come take talk say wetin happen to that little boy, e dey somehow. My people, right now, so she don still come outside. She don still feke come outside to come expose Judith Austin and Yul Edochie. Family of May Edochie, I no know wetin una still dey wait for o. May Edochie, is that time you speak o. Make people hear your mouth. This one wey be say people dey defend you small small, so come outside and wetin make Yul and Judith Austin wan delete you comot? Because these people, na depression dem wan take kpai you. Even Rita even talk am say na depression dem wan take finish your life. Yul no wan divorce you. E no wan collect bride price, but e wan put you to the extent wey be say you go dey depressed, your enemy go even dey kolometa, then you go by yourself return bride price. Queen May Edochie, the Lord is your strength o. After wetin this Rita Edochie talk, I really feel for you. I feel for you. My heart really bleed for you. I no know why be say some of us wey be women, we dey too dey do deaf ear when e come to man wey you love. When e come to man wey be say you don invest all your life for. You go dey see death, you go still dey chook your head. You go say, "May Baba God save you." According to Rita Edochie, she wrote on her verified Instagram handle, "It is your home. No worries, no competition. It is a question of time." According to her, e say na im home o. E say na Queen May Edochie get im house, na im get im mansion, na im get im marriage. E say no competition, make she no worry. It's just a matter of time. My people, na there Commenters Association, all of them dive into it, say, when be the time when this woman don kpai? Some people say this one na fake hope o. Say all of them are the same. No, I no believe say all of them are the same. Rita Edochie, right from day one, she dey fight for Queen May Edochie. She no support wetin Yul do to May Edochie. E no support. She na still co-wife to the family. The way wey be say May Edochie take be wife for the family of Edochie, na so she still be. She no go feke sit down dey see her own fellow woman wey be say dem still marry come the same way wey dem marry her. Make she fold arm, make dem dey do am like this. She don first cry come out. Now she come still dey assure May Edochie say make she patient, say na matter of time. Una know say this very case of May Edochie, na patient people go tell am o. Nobody go tell her make she comot for her husband house. Right now, so Queen May Edochie, no let anybody tell you say stay or go. Take your decision. This is the right time for you to take your own decision, because wetin Yul and Judith Austin dey show on social media, that they do like say they want delete you comot. Your pikin die, 16 years old son. Yul come outside, uploaded the video of Judith Austin thanking God for the battle wey God fight for am. Your own kpai, Judith Austin dey rejoice for your own. How? May we not marry our enemy. May we not eat and dine with our enemy. Queen May Edochie, think well. Reason this matter well. Throw away mansion. Throw away everything. Your mental health is important. People don make mistake like this one wey you dey do. You go say it will be well. It will dey okay. Na there you go enter depression o. As you still dey okay, e good o. Use your number six. Rita Edochie tell you say na matter of time. When is the time? You go just suffer, wait until the love don tire you for Judith Austin side before you come look your side. Think well o. So guys, na wetin be say dey happen, I say make I bring the update come, because the matter, e dey long, e dey long, e no gree finish. I go see you now for my next video. Bye.